Kiram tang there puni phai kre hinia ning vepor Assam University long Master in Education kacharli bom inud Sarsing Tokbi ame thanga dimalong mek kejang pen burbe det pusi birta nang pali Kalitang Sarsing Tokbi alangli inud lu kacharli ahin ke thek sera bangphu alangli po men lake burasing Tokbi lapen asar pia men lake kasang teronpi alangli hem lake wirwara hawar denarong alangli Dipu Government College longpen BA tangde panapi Master in Education degree kacharli damje phanpura Assam University Silchar long an dampen charli dunlo Bonta alangli kopai ke langno penanjo kopi koson penloni kedam tang theripo ni phai krehini ening bia bangke alangli methang me ke janga dima long penamar burbe detsi bangso appear thepen che voijuilo O kardom carving long life kelang ratun don pininil tum non mat carving long life pen birwar desmet sate tok bierong dak arong amekar burasing Tokbi ahem sidul dak Tokbi hem isi ningduk abirtani tung carving long life pen pakrang poning tung mangalason lo inut ariso lapuan kacharli lo charli angdeng bihek pen lun lam temu lan kacipat duk also alang lige mount senang English school pen si lo charli lo schooling ke ladak pen ke Difu Golf College lo so PC alang li degree pursue ji phansi alang li Assam University Silchar long an lang li MA admission endulo la pen peneng ba ki jutsi aningkan lo la pen alang lige hadak do bompen alang lige lo charli asong samya la dak ke sengji alam do la pen ke patumi samya alang li Difu wang pusipu la pen Difu wang pen ala dak lo charli asong do ben chingwa ching sai si la pen abarim MLA Dharam Singh Teron atum thek muchot intellectual atum pen chingki je thansi Silchar pen sami tu ilitum karbi lo charli asong seng nangji la pen ilitum hadak ke dodun pen ilitum karbi student tum dan so se siawar sai ke longji phanalang li penangan ke chesong dolo la pen lo charli hin sami alang li penangan dak bi war hawar pen ke alang li tai nudlo se la puson ke thek ke riau so patuwe bangalang li dak di furong so pipen tuwe jirlo poralang li hadak Silchar lesi alang li ke do bohalong analang li palesi stami ning duglo pedabada bangke baji krihini poranta alang li amek prang prederlo alada ke do bhara hema malik bang si betana palelo lada lason son laso men thute der ma sinin tum hap theng dak si also funded budi si ke longdam Birta kelong pona tengke Kalitang Sarsing Tokbi henlo rong isi along pen kacharli ke thek na abang phulo lapenan parta alangli nini ni thoma prang setami methanga khei kereng verji lapen karbia khei aman apeng na hokta chilong dunangji pa ke mangpen Silchar long setami ke SA ro ke sengdam japhanpura karbiang long arlo ke do ke thek kere tumpen chingki chingwa sai setami dengpon lo puta Kalitang Sarsing Tokbi hema sora tumpen nangpachini dun khotona delo manti inke pedap a khobor abeta kelong thu bang ke khi no berta bang sinang le rong le jo ande lang lige la hadak ta lu charli asong keseng je lam do kesi la hai lam tanang che tham bo mane ke se ta lang keseng dam pa lam ta acha per the lam ta lang ima claim je ning hang acha pusta me di mane nang che than lap ti Kalitang Sarsing Tokbi ki thitang bang arpum hem an ka chewanji phanpura Karbianglong Autonomous Council keja team Karbianglong atum Jasimet Numati MSc anparta KAEC EM retacing hia hin pensetami bangso ki thitang abang arpum ke wanji along un anpen bor idun loputa Kalitang Sarsing Tokbi hema soratum pen nangpachini dun News report Bikram Teron Karbianglong live